nok hate nepi ka bubuk hancur leeh terluka teh kunaon ieu teh. Walaqad dara'na li jahannama katsiran minal jinni wal insi lahum qulubun la yafqahuna biha. Kenapa neraka banyak penduduknya kelak? Penduduknya adalah bangsa jin dan manusia kita. Salah satu faktornya lahum qulubun, mereka diberi hati la yafqahuna biha, tapi enggak pernah mau memahami arti hati itu sendiri. Ibu stroke, gula darah, asam urat, tuluy suku sok ngoet teh non, roromeheun teh kunaon teh? Perpecahan antar suku teh kunaon teh? Nepi ka teu bisa ngurus suku teh kunaon teh? Sibuk mikiran nu lain urusan ibu, salaki jarang balik, tatangga balanya wae, nepi ka ibu jedud. Jedud. Aya tatangga dikirim parcel, jedud. Aya tatangga motorna anyar NMAX jedud, tatangga budakna meuli sepeda jedud, tatangga mobilna anyar jedud. Nah ibu kering bu, si itu mah boga NMAX, boga motor, boga parcel, ibu mah boga jejedudan. Sok gerak saminggu ge maot. Sehatkeun iroh eha oneng biasa we atuh panggil hati yang luka. Matak fa'aina tadhabun, mau dibawa kemana? Apa yang terjadi hari ini kalau Google mencatat semaunya, kalau Quran mencatat semuanya? Kejadian tadi malam pun ada di satu ayat. Saya di capture ayatnya, jadi tenang. Jadi ternyata obat hati yang terluka itu adalah membaca Quran. Obat hati ada 5 perkaranya. Yang pertama baca Quran dan maknanya. Tah, surat An-Nisa ayat 80 hiji. Wa yaquluna ta'atun fa idza, dan mereka orang-orang munafik mengatakan kewajiban kami hanyalah taat kepada KPU. Alah disebut so. Edit lah. Kemudian diupload edit lah. Tetapi apabila mereka telah pergi dari sisimu, sebagian dari mereka mengatur siasat di malam hari. Disebut dong di malam hari. Makanya Al-Quran wadua tuh. Dari mereka mengatur siasat di malam hari, lalu mengambil keputusan dalam kurung. Dalam kurung tadi laluar kan? Tingali gerak MC bisa ngacapruk orang. Urang mah disengsirikeun wae, emang banget urang mah ibing lah, nyahol lah. Can ngomongnya ngesayang seri lah. Ulangi gerak. Dan mereka orang-orang munafik mengatakan kewajiban kami hanyalah taat konstitusional. Tetapi apabila mereka telah pergi dari sisimu, balik ke kubunya masing-masing, sebagian dari mereka mengatur siasat di malam hari, di malam hari prematur deh. Mengambil keputusan lain daripada yang telah mereka katakan tadi. Allah menulis siasat mereka, makaru wa makarullah. Allah pun punya rencana, tapi sebaik-baiknya rencana siapa? Wallahu khairul makirin. Dan mereka, Allah menulis siasat mereka di malam hari itu, maka berpalinglah kamu dari mereka, bertakwakallah kepada Allah, cukuplah Allah menjadi pelindung. Hasbunallah wa nikmal maula wa nikman ayawe kacaletot nate gerak.